Паян Раҫҫейре Патшалӑх ялавӗн кунӗ. Ҫынсене пӗрлештерекен Тӑван ҫӗршыва хисеплеме, юратма пиллекен уява кӑҫалхипе 24-мӗш хут паллӑ тӑваҫҫӗ. Патшалӑхӑн хальхи ялавӗ виҫӗ тӗслине аслисем кӑна мар, кӗҫӗн ҫулхисем те пӗлеҫҫӗ. Анчах илемӗн тӗсӗсем мӗне палӑртнине кашниех астумасть. Вӗсен вара пурин те хӑйӗн пӗлтерӗшӗ пур. Ҫиелти шурӑ тасалӑх, варринчи кӑвак шанчӑклӑх, аялти хӗрлӗ хӑюлӑх палли шутланать. Ӑна чи малтан Алексей Михайлович патша вӑхӑтӗнче Орел ятпа ӑсталанӑ пӗрремӗш ҫар карапне шыв ҫине антарсан ҫӗкленӗ. Унтанпа ҫӗршыв ялавӗн тӗсӗ пӗрре мар улшӑннӑ. Революци тата граждан вӑрҫи вӑхӑтӗнче совет влаҫӗн символӗ хӗрлӗ ялав пулса тӑнӑ. 1991 ҫултанпа вара Раҫҫей ялавне каллех шурӑ, кӑвак тата хӗрлӗ тӗссем илем кӳреҫҫӗ. Ҫӗршыв историне тата символӗсен пӗлтерӗшне, паллах, кашнин пӗлмелле. Ҫакна шута илсе паян тӗрлӗ ҫӗрте патшалӑх ялавӗ ҫинчен каласа кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.